It's holiday time. The mice are having fun. They are playing music for everyone. Inilah saatnya liburan. Para tikus sedang bersenang-senang. Mereka bermain musik untuk setiap orang. These clever mice put on a show. Para tikus-tikus pintar ini, mereka memulai pertunjukannya. Here is Bunny. She fooled them all. She's playing with her big red ball. Ini dia si Bunny. Dia membodohi teman-teman semua. Dia bermain dengan bola merahnya yang sangat besar. I'll magic Bunny from my hat. Look, a hedgehog. Fancy that. Aku akan memantrai Bunny dari topiku. Lihat, sebuah landak. Aku sangat menyukainya. Up and down, aren't they strong? Naik turun, bukankah mereka sangat kuat? Some are exercising all day long. Sebagian dari mereka berolahraga sepanjang hari. Let's play football. The kittens call. Stripey is the goalie. He stops the ball. Mari bermain bola. Anak-anak kucing itu memanggil. Stripey adalah seorang penjaga gawang. Dia memberhentikan bola. Beaver's blowing bubbles. Please, don't stop. The bird is having fun. Pop, pop, pop. Beaver meniupkan gelembung-gelembung tersebut. Tolong, janganlah berhenti. Dia sedang bersenang-senang. The bears are listening to a lullaby. Para beruang mendengarkan lagu pengantar tidur. Be careful, squirrel. The birds all cry. Berhati-hatilah, tupai. Para burung itu sedang menangis. One slips over and down they go. Yang satu tergelincir dan yang lainnya ikut jatuh. Panda's drum makes quite a din. Everybody else is joining. Drum punya panda membuat keriuhan. Semua orang ikut bergabung. All bear's feet have got away. You'll have to try again another day. Semua ikan beruang telah pergi. Kamu harus mencobanya lagi di keesokan hari. The lion is hunting, but oh, what fun! He's blown off his whisker with his rusty old gun. Si singa sedang berburu. Oh tidak, betapa menyenangkan. Dia memotong kumisnya dengan pistol tuanya yang sudah karatan. It's time for a photograph. If you don't mind, the smallest in front and the tallest behind. Ini waktunya untuk berfoto. Jika kalian tidak keberatan, yang paling kecil ada di depan dan yang paling tinggi ada di belakang. Don't say cheese until I say. We'll have a picture of our holiday. Jangan bilang cheese sampai saya yang bilang. Kita akan memiliki foto liburan kita kali ini. Yay!